بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. E nou kestion pou sesion de la semaine passée, oubien semenn avan. Alor, touzour nimero telefonn, 5 723 25 13. 5 723 25 13. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti sibir la sorselri, e sa realite la finn mansione dan hadis e raporte par enn gran sahabi. Ki sa sahabi finn raport sa hadis, ki trouv dan Bukhari, ki trouv dan Muslim? Ki sa sahabi oubien sahabiya ki finn raport sa hadis? Jazakumullah. Nou ena enn verse Koran dan Souratul Maida, verse 105, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. Premie parti la ki inportan pou nou azordi. يا أيها الذين آمنوا, Allah subhanahu wa ta'ala pe adres avek bann dimoun ki ena iman. E, inshallah, nou panse nou ena iman. Alor donk, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe fer sa lapel, li konsern nou. E swa ki Allah subhanahu wa ta'ala pou donn nou enn lord, swa ki Allah subhanahu wa ta'ala pou defann nou kont enn kiksoz, swa pou met nou an gard kont sertenn bann danze. Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou, عليكم أنفسكم. Premie kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, o selwi ki ena iman, عليكم أنفسكم. Pran zot kont, gagn zot prop traka, get zot bien, ki zot pe fer, revwar zot aksion. Tousala li form parti dan le, vedir sa mesaz, عليكم أنفسكم. Get zot ki zot pe fer ek zot lavi. Allah subhanahu wa ta'ala, plizier plas, finn dir sa dan plizier fason. ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Gete sakenn de nou, ki nou prepare pou demin. Alor, sakenn bizin, toulezour, get limem. Kan li pou trouv li, li pou trouv li inn fer boukou pese. Alor, li demann Allah pardon. Li finn fer inzistis, alor li repar so linzistis. Si li finn fer bon aksion, li persevere pou kontign fer bon aksion. Se sa kotidien de tou bann krwayan. Sak zour, li bizin gete ki li'nn fer. E dan so kont, pou ena sa trwa kiksoz. Pou ena sa. Pou ena mankman, pou ena dezobeisans, e toutswit kan li trouv dezobeisans, ki li bizin fer? Li bizin repantir. توبوا إلى الله, repantir zot avek Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem, inzistis vizavi zot mem, vizavi zot madam, vizavi zot zanfan, vizavi zot fami, vizavi dimoun lor semin, vizavi zanimo. Nou pa alabri, personn pa alabri. Nou tou fer inzistis. Ki nou bizin fer? Repar li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, من كان لأخيه مظلمة, selwi ki finn fer enn inzistis vizavi so frer, فليتحلله منه, ki li rakit li pli vit, فإنه ليس ثم دينار ولا درهم, parski laba pena konpansasion avek larzan laba. Konpansasion plito avek bon aksion. Alor donk, ou pou trouve enn inzistis dan ou lavi. Ou bizin repar li, demann exkiz. Demann exkiz bann viktim, ou madam, enn madam vizavi so misie, ou vizavi ou zanfan. Alor, demann exkiz, repar sa inzistis. E trwaziem, ena bon aksion, si ou enn krwayan, ou fer bon aksion, ou fer salat, ou fer zikrullah, ou fer doua, ou fer tasbih. Ena boukou bann kiksoz a fer dan lavi de toulezour. Lavi enn krwayan, li pa enn lavi routinn, li. Li pa enn lavi kot ena, vedir, kouma nou dir, ou satire, toulekou mem kou, non. Ena enn variete kiksoz ki ou kapav fer dan ou lavi de toulezour. Salat, tilawatul Quran, zikrullah, azkar, tasbih, fer demann Allah pardon, demann Allah, "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana", fer bann bon aksion, donn sadaqa, ed dimoun, souriye, boukou bann kiksoz ki fer nou gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, si enn dimoun li trouv sa bann kiksoz la, ogmant li, amelior ou. Ihdina s-sirata al-mustaqim, se kwa? O Allah, amelior mwa dan sa relizion. O Allah, fer mwa vinn enn meyer mizilman. Alor donk, sa se Allah subhanahu wa ta'ala so mesaz, "Alaykum anfusakum." Deziem parti, ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "La yadurrukum man dalla idha ihtadaytum." "La yadurrukum man dalla." Bann ki egare pa pou kapav fer zot ditor. Bann ki egare pa pou kapav fer zot ditor. Alor, ki nou konpran par sa? Bann ki egare pe rod fer nou ditor. Bann ki egare rod fer nou ditor. Bann ki egare, li zeneral, li anglob bann kafir e osi bann rebel parmi bann mizilman. Zot rod fer ou ditor. E dan Koran, ena boukou bann mesaz, bann avertisman ke dimoun rod fer bann krwayan ditor. Boukou plas, Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn ki kantite ki bann kafir pe rod fer nou ditor. Me la, avan ki nou rant dan le detay, kan nou pe dir bann kafir, nou pa pe dir tou kafir. Fer atansion, hein, fodre pa nou fer inzistis. Kan nou pe dir bann kafir, se an zeneral. Par kont, ena bann ki inosan, zot pena nanye problem avek ou. Kitfwa ena fami avek ou, kitfwa enn bon vwazin, kitfwa enn dimoun ki li isi enn bon, kitfwa demin li pou anbras Islam li isi. Nou pe koz dan le sans zeneral. Alor, me selman, definitivman, ena bann kafir e osi sertin bann mizilman ki pe rod fer ou ditor par rapor a ou iman, akoz ki ou dan din. Zot pa kapav siport ou din. Zot pa kapav siport ou labiyman. Zot pa kapav siport ou lobeisans. Ou kwins zot, ou agas zot, ou pa welcome. Kouma dir, ou gat zot happiness. Ou azan gat zot happiness. Ou labiyman gat zot happiness. Ou strik dan larelizion, agas zot. Alor zot fer tou pou fer ou ditor. Allah subhanahu wa ta'ala koz sa dan Koran plizier plas. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "Walan tarda anka al-yahud walan nasara." Bann Zwif e bann Kretien zame pou satisfe avek twa. Ankor enn fwa, kan nou pe dir, an zeneral nou pe koze. Dan Soura Maida, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu." To pou trouv bann ki ena pli boukou lennmite avek bann krwayan, al-Yahud, bann Zwif, e osi, walladhina ashraku, e bann ki idolat, bann politeis. Savedir, dan le sans zeneral, laplipar bann Zwif, an zeneral bann Zwif, zot ena boukou lennmite vizavi mizilman. E osi bann idolat, bann ki adorater idol. Allah subhanahu wa ta'ala osi dir, "Makru layli wan nahar", konplo pandan lanwit e lezour. Bann kafir, zot konplote kont bann mizilman lanwit e lezour. "Wala yazaluna yuqatilunakum." Dan lot verse, Allah dir, "Wala yazaluna yuqatilunakum." Zot pou kontinielman konbat zot, o mizilman. Bann kafir pou kontinielman konbat zot. Ziska zot pou arete? "Hatta yaruddukum an dinikum in istata'u." Ziska ke zot tir ou depi Lislam, si zot ti kapav fer li. Savedir, ena boukou bann plas Allah subhanahu wa ta'ala mansionn, vedir, realite, konplo, lennmite, manigans de bann kafir vizavi bann krwayan. "Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin." Allah subhanahu wa ta'ala dir, pa per zot, me plito per mwa Allah, si zot ena iman. Si nou, nou ena iman, nou bizin pa per kafir. Si nou ena iman, Akoz sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Alaykum anfusakum." Pran zot mem kont, get zot lavi, organiz zot lavi, viv dan lobeisans Allah, res lwin avek dezobeisans. Si zot lagidans, zot lor lagidans, "La yadurrukum man dalla." Bann ki egare pa pou kapav fer zot ditor, kondisionel. Se kwa ki kondision? "Idha htadaytum." Si zot lor lagidans. Si nou lor lagidans, personn pa kapav fer nou ditor. Personn pa pou kapav persekit nou. Fer diferans ant Allah teste nou, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn et teste, ki bann sahaba finn et teste, bann avan, bann profet osi, "Massathumul ba'sa'u wad-darra wa zulzilu." Finn ariv zot bann difikilte, me selman pou vinn dan lame bann kafir pou explwat nou, pou abiz nou, pou imilie nou, sa pa pou bann krwayan sa. Pa pou bann krwayan sa. Tes enn lot kiksoz, imiliasion, kraz ou anba zot lipie, sa pa pou bann krwayan sa. Me kondision, "Idha htadaytum." Si zot lor lagidans. Sa ayat la extra inportan. Parski azordi, frer an Islam, dan lemond an antie, nou pe trouv enn revolision. Depi li finn vinn flagran, toultan ti ena li, sa konplo kont bann mizilman, sa lennmite, sa fristrasion vizavi mizilman, zalouzi. Alor, anver mizilman, ti deza toultan ti la, parski Allah finn dir, "Walan tarda anka al-yahud wala an-nasara." Zame zot pou satisfe avek twa. Me, dan enn sertenn mezir, ti ena enn ipokrizi. Vedir, kan get ou azir bien, andan ki, vedir, fer ou ditor, pa fer ou gagn travay. Koup sa ed la, donn ou difikilte par isi, met difikilte par ou kan ou pe fer biznes. Fer boukou problem, vedir dan enn fason kamoufle. Me depi sa problem Larisi, Likrenn, boukou bann konplo kase pe vinn flagran, piblik, normal. Kan ou trouv azordi, ou trouv bann parlmanter, kareman, zot pe ale, zot pe pran par enn pei kont enn lot pei. Ena bann parlmanter depi Lamerik, dan Kongre, pe al dan Larmeni, e pe dir, "Non, nou pou siport Larmeni," e Larmeni an ger kont kisannla la. Nou ena tou ingredian pou enn trwaziem ger mondial la. Tou ingredian reini. Get lager kote. Larmeni e Azerbaijan. Larmeni enn pei kretien, Azerbaijan mizilman. Lager. Georgia inn rant ladan. Kyrgyzstan inn rant ladan, mizilman mem. Alor donk, pou enn congresswoman dan Lamerik al laba dir nou pe siport Larmeni parski enn pei kretien e osi enn pei demokratik. Kareman, isi la mizilman sa. Dan ou get, dan, sipozeman, li sipoze koumsa, non? Ti ena, lontan ti ena mouvman, vedir ti ena bann ki ti pros avek Loksidan, l'OTAN e so bann alie, oubien bann ki proteze de sa bann par isi la. Nou ti gagn isi bann Pacte de Varsovie, Larisi, Linion Sovietik oparavan, et cetera, et cetera. Apre ti ena mouvman non aligne. Me azordi, swa ki ou avek Loksidan amerikin, swa ki ou avek sa lot blok, nouvo blok, Lasinn, Larisi. Me kan ou trouv par rapor si lennmi li komin, lennmi isi, se kwa? Islam. Sa realite la, sa ekwasion la, li pena okenn sans pou zot, dan zot, bann kafir, zot lopinion. Kan ou trouv enn pei kouma Lenn, alor, kan nou pe koz enn pei, nou pa pe koz so popilasion. Nou pe koz sertenn bann decision makers. Alor, kan ou trouv sa bann pei la, li mars kareman, li siport kareman Larisi, me anmemtan, Lamerik pe may so likou. Li gagn privilez ek Lamerik. Me enn anomali sa. To pe siport isi, to pe aste petrol brit, Bann la pe rod kwins li, ser Larisi pou li trangle. Me selman kisannla pe aste so petrol, kisannla pe vann so petrol? Lenn. Me eski Lamerik inn dir kiksoz? Trankil. Okontrer, pe fer lezot, vedir, lezot lizie dou ar li. Parey kouma dan Lafrans, Macron, be li'nn dir, "Ok, nou pou ouver tou nou sekre militer pou twa. Nou frer ansam." Kouma dir, nou tou marye pike, nou travay ansam. Pourtan, isi la dan blok Larisi, lot la dan Lotan. Premie minis, nouvel premie minis Langleter, kouma li vini, ki premie eloz li'nn fer? Li finn fer premie minis Indien so eloz. Ou trouve? Me ki pe arive? La, dan Latirki, posib la, dan sa bann ler ki pe vini la, kapav enn lager deklanse. Enn lager ki kapav debous lor enn trwaziem ger mondial. Kot dan Latirki, si ou konn map Latirki e Lagres, de pei, sitan zot pros, ena bann lil, de santenn lil ki dispite ant Latirki e Lagres. Sa bann lil la, ofisielman, li, vedir pou Lagres. Me ant sa bann lil la, ena de lil mazer ki Lagres pe claim e Latirki osi pe claim, me selman ofisielman li pou Lagres. Ant Latirki avek sa lil la, ena selman 2 kilomet distans. La, depi enn mwa, Lagres pe provok Latirki pou lager. La, yer, finn dekouver ki ena enn mobilizasion militer dan sa lil ki 2 kilomet avek Latirki. Savedir, isi mousalman, Azerbaijan mousalman, isi problem, kote bann pei arab, me ser zot par isi, ser zot par laba. Me kifer nou koz sa, nou pa koz politik nou. Ou bizin konpran sa pou sa size ki nou pou koze la. Anfet, sa se zis enn pou gagn lekleraz ki nou pe anvi koze. Alor, dan lemond, aktielman, ena enn kiksoz ki apel, ou kone lemo fobi? Lemo fobi, fobi vedir frayer. Enn frayer intans, frayer avek enn degou. Alor sa, fobi. Ena enn term ki aster koumans servi, islamofobi. Islamofobi. Ki vedir islamofobi? Islamofobi, kler, si fobi vedir frayer, vedir frayer e enn, kouma dir, enn degou pou Lislam, enn frayer konsernan Lislam e enn degou pou sa, enn retisans vizavi Lislam. Sa se islamofobi. E ena enn monte islamofobi extraordiner atraver lemond. Nou size, kifer sa monte de, vedir degou, laenn vizavi mizilman. Sa ki nou size. Me kifer nou fer sa ti explikasion la, ti introdiksion la, pou ki ou konpran kot nou sitie nou. Fobi vizavi Lislam, persekision mizilman dan Lenn, dan Birmani, dan Lerop, partou, partou, pe gagn difikilte. Alor, sa fobi vizavi mizilman, li vinn trwa koz ki nou bizin konpran. Trwa rezon ki fer dimoun non-mizilman pe kre enn laper, enn frayer, enn degou pou mizilman. Nimero 1, si zordi nou vinn dan enn sitiasion parey, ki li swa a Moris, ki li swa aletranze, nimero 1, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ma asabaka min musibatin fabima kasabat aydikum." Se nou prop lame ki amenn nou la. Nou prop lame. Kouma nou prop lame inn amenn nou dan enn sitiasion parey? Parski ena boukou dimoun, fason ki nou pe viv, fason ki nou konport nou, fason ki nou amenn nou, otomatikman, si nou transpoz nou, nou met nou dan kote enn non-mizilman. Me eski fason ki mizilman pe viv, nou pe donn enn bon limaz de Lislam? Nou pe donn enn bon limaz de Lislam? Kan ou trouv enn kote, be violans, dan lemond la, kote ena violans? Tou pei mousalman. Dan Lirak, mousalman pe manz mousalman. Dan Lasiri, mousalman pe manz mousalman. Partou mousalman. Me mwa, mwa non-mizilman, mwa. Eski sa fer mwa trouv Islam enn relizion otantik, enn bon relizion, enn relizion lape, enn relizion ki mo pou gagn trankilite? Nou ena, sa se enn problem ki pe kre ki pe rod, ki malerezman pe vinn zistifie kiksoz ki pa sipoze zistifie dan lespri de sa bann inosan, me Lislam enn relizion kriel, enn relizion barbar, enn relizion ki fer violans. Par rapor a ki nou pe fer, met bonm, touye, kraze, lager, mousalman e mousalman. Pa zis mousalman kafir, mousalman, mousalman, djouma pe eklat masjid dan Pakistan. Kisannla fer sa? Mousalman mem. Djouma li touy so frer. Abe, mwa, enn non-mizilman, ki mo kontan Lislam? Savedir nou konportman. Kan nou get noumem nou, kan nou get noumem lor Facebook, nou ena enn mas silansiez. Parey, ou pa rant lor bann sit mizilman, non-mizilman, kiriozite, ou get par isi, get par laba. Eski ou panse ki pena bann non-mizilman ki vinn lor bann sit mizilman? Eski ou pa panse ki pena bann non-mizilman ki get, vedir bann program Nour Islam? Ena. Par kiriozite oubien pe anvi swiv, ki update ki pe arive. Me kan zot trouv, bann non-mizilman trouv kantite demagozi ki deroule, lager. Lager ant mousalman, mousalman, sannla pe pran loner sannla la, pe koz sannla so madam, pe koz sannla la so lavi, sannla la pe zour sannla la. Ek sannla la, dimoun dan larelizion mem, dimoun dan din mem la. Dimoun ki ena long labarb la mem la. Dimoun ki pratik din, dimoun ki pe swadizan pres larelizion, pres Lislam. Kan get li, so bann parol ki li pe servi, so bann vokabiler ki li pe servi, so bann atitid an lie piblik, se enn lie piblik virtiel sa. Bann rezo sosio, kouma dir, ou lor sime sa. Alor, fason ki zot koze, zoure, lager, malediksion, zoure, ki fer, lor ki zafer, hein? Akoz ena enn diverzans dopinion, enn trouv sa gagn drwa, enn trouv sa pa gagn drwa. Sannla inn ris so mama ladan, lot inn ris so ser ladan, sannla inn ris pa ki zafer ladan. Lager. Abe, ki nou pa pe realize ki nou pe fer? Sa ki nou pe fer, nou pa pe vinn enn bon emiser, enn bon anbasader de sa relizion la, nou pe vinn enn rezon pou dimoun gagn degou ar larelizion. Aster ou get lor sime, konportman bann mizilman, atitid bann mizilman, pena kourtwazi, li pe roule, kan ou get dan lokalite mizilman, kan ou trouv dimoun roule lor sime. Li bot so loto milie sime li. Parski li, gro lebra li. Pa atann pou al dir bay, kakoste dan kwin, li kraz to loto si to fer sa. Savedir, sa dimoun la, li, kan li pe sorti, li pe al dan so landrwa la, li pe pase, li pe pas lari de Pamplemousses. Ena loto inn bot par isi, loto inn bot par isi, loto inn bot par isi, loto inn bot omilie. Atann loto la ale, lerla pou to kapav, ki to pou ale. Ki mesaz nou pe gagn? E kan dimoun ki pe sort sa, sa na enn sob. Pa enn ka izole la nou pe koz, zeneral la, pa enn koumsa. Li pe sorti ki so sob. Lindiferans, lindiferans extraordiner. Me sa ki ou pa pe konpran, frer, se ke nou pe avoy enn move signal. Lerla, se sa mem fobi ki deklanse dan leker bann dimoun viktim. Savedir, zot gagn per, fason ou azir, fason ou konport ou, fason ou mem ou pe lager avek ou frer, ou pe bat ou frer, ou pe fer tou sort kalite problem. Savedir, nou konportman, se premie rezon ki fer boukou bann non-mizilman pe gagn degou pou sa relizion la. Amwin ki ou dir mwa, mo pe fer erer. Sa se premie rezon ki fer azordi nou trouv nou dan enn sitiasion parey, ke kot nou ale, dimoun, ayo, sa ki gagn problem ar li sa. Kouma trouv ou enn dimoun a problem? E vreman, parfwa, kan ou, personelman, mo deza fer enn lexperyans, mo met enn pantalon, semiz, mo met enn bone lor mo latet, mo trouv enn bay rantre ek so long labarb, li koumans kriye, zoure dan labank. Mo bizin kasiet, tir mo bone, kasiet dan mo pos, kasiet dan kwin. Ki fer? Parski li kree enn move, move limaz, e tou dimoun pe get li, e li antor tou. Me long lake, dimoun pe tarde. Me ki mo kapav fer? Akoz sa, ou bizin zour kesie la? Wi, zot fer, pe pran kas, pe koumsa, pe dormi. Me li pa pe konpran kikenn dimoun pe obzerv li ek so labarb, ek so bone, ek so sob. Parey koumsa mem la, mwa pase dan lakour. Dan lakour, enn dimoun, li vinn pey lamann. Me sa normal sa, tou dimoun pey lamann. Speed limit, ou'nn brile. Me li si vinn pey lamann, so lamann 20 000 roupi. Ki so problem? Enn bay inn vini, vinn lor box, so sob, so bone, so labarb, e anplis de sa, imam. Imam, ki lamann li vinn peye? Ki lamann li vinn peye? Dapre ou, enn imam sa, e sirtou li vinn lor box ek so badiou tou, ek so bone, ek so labarb. Hein? Koz manti? Inn fer alkotes, inn bwar. Inn bwar. Ale, les tousala, sa ziz la, li. Ki mesaz pret bizin pey, pret inn pey lamann maximum 20 000, akoz enn pret inn pini li. Laprosenn fwa, ziz la inn promet pou ferm li. Sa limaz ki nou pe done. Nou pe bliye ki ena boukou dimoun pe obzerv nou. Parski ena boukou dimoun finn rant dan Lislam par obzerv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, par obzerv sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me sa lot faset de sa coin. Ena boukou dimoun pa'nn rant dan Lislam par obzerv fason ki mizilman mal konport zot. Sa la nou pou al reponn kot Allah, sa la. Alor, ou trouve, sa se premie rezon ki zordi nou trouv enn degou dan boukou bann sitiasion ki pe kre vizavi Lislam. Pa vizavi Mousalman. Si ti degou vizavi Mousalman, bien ok. Me sa amalgam ant Lislam e Mizilman, enn gro problem sa. Nou bizin pa fer sa. Kan Mizilman la fer erer, pa Islam ki an tor. Me selman sa amalgam la, difisil pou separe. Ou fer gaf, Islam ki blame. Li koumsa, li otomatik. Malerezman, li koumsa. Alor, donk sa se premie. Deziem rezon ki fer sa kantite frayer, degou, mefians vizavi Lislam, se parski azordi, frer an Islam, nou pa pe kapav transmet le mesaz kouma Allah avek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou. Mesaz de Lislam pa pe sirkil kouma bizin sirkile. Par exanp, nou donn enn lexanp. La, enn lodians la, apepre 100 dimoun. Me andeor, komie dimoun ena? Ena 4, 5 mil dimoun andeor. Sa 4, 5 mil dimoun la, mesaz la pa'nn gagn li. Parski li pa interese ek sa li. Savedir par mank enn mesaz otantik de Lislam, dimoun la, li pa konpran Lislam. Li konpran bann kiksoz erone, ki manti, ki fos. Boukou bann dimoun, parfwa zot mal parl Lislam, me kan zot get ki argiman ki zot pe amene? Be argiman la fos. Ayo, Lislam fer inzistis vizavi madam. Me kan Lislam ti fer inzistis vizavi madam? Parski li pa kone. Li pa kone ki kantite drwa ki Lislam finn donn madam. Parski li met dan so latet sa, Islam, bat madam, dir marye kat, fer sa, fer dominer. Be ki fer? Be parski konesans pa'nn gagn li, li pa'nn gagn lakonesans. Alor donk, ena boukou de, kouma dir, bann informasion fose oubien kareman mank dedikasion islamik ki pe fer dimoun rezonn negativman vizavi Lislam. Nou get enn kout dan Liran ki pe pase. Dan Liran, e sa pa nouvo sa. Ti ena sa dan boukou lepok, 2001 ti ena sa dan Afghanistan. Dan Afghanistan, kan gouvernman Taliban nimero 1 tonbe, kouma bann, an braket, bann mizilman finn fet sa? Zot raz, zot met lamizik, parski lamizik ti bann, ti bizin gard long labarb, ti bizin met badiou, ti bizin madam vwale, ferm tavern, ferm lamizik, ferm tou. Be kouma Taliban disparet, bann la inn koumans met lamizik, avek koler, zot raz zot labarb, madam tir zilbab, mars lor sime, fer fet. Zot inn libere. Parski ki fer, zot pa'nn konpran mem ki vedir zilbab. Zot pa'nn ansegn zot, inn inpoz lor zot. Zot pa kone ki fer met zilbab. Papa inn dir met zilbab, si napa mo pran rotin, mo kas twa kout rotin. Bizin met zilbab. Enn garson, si to pa gard labarb, deor, kit mo lakaz ale. Garson bizin gard labarb. Savedir, inn inpoze. Me kan ou inpoz lalwa Islam lor enn pep, pep la, li pa aksepte Lislam, li. Dan so leker, Lislam pa rantre. Samem ki'nn arive dan Liran. Liran, bann la pe bril hijab, pe bril, pe danse, pe bril, avek koler pe bril hijab. Ki fer? Parski inn inpoz lor zot, parski pena ledikasion islamik. Alor, azordi, frer an Islam, se ke nou bizin trouv bann mwayin, e sa li pa repoz selman lor imam sa. Pa met tou fardo lor imam oubien lor alim, oubien lor masjid. Se responsabilite de tout un chacun sa. Sak mizilman, li enn anbasader de so relizion. Ou bizin kapav pratik ou relizion dan ou travay. Ou pratik ou relizion dan ou biznes. Ou pratik ou relizion kan ou al labank. Ou pratik ou relizion kan ou dan avion. Ou pratik ou relizion kan ou pe mars lor sime. Ou pratik ou relizion kan ou pe kondwir. Lerla mesaz de Lislam, li vilgarize. Lerla dimoun gagn, e get sa, koumsa sa, get sa, mo'nn fini pran, li pa'nn pey, mo pa'nn pey li. Oubien, mwa mizilman, mo'nn fini pran kiksoz, mo pa'nn pey li, mo'nn ale. Apre landime, mo vini, ou kone, ou pa'nn pran kas, mo'nn pran zis 100 roupi, kont la ti fer 300 roupi. Ou'nn pran zis 1000 roupi, kont la ti fer 4000 roupi. Sa se enn dawa, sa. Get sa bann mizilman la kouma onet. Oubien, kan ou pe trouv enn vie bolfam pe pase, oubien enn madam pe pase avek so tant, sallallahu alayhi wa sallam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe trap tant bann vie bolfam ti pe marse. Alor, si ou ti kapav bord ou motosiklet ou enn zenes, atann, madam, kot ou pe ale? Mo fer ou sot sime. Dawa sa. Eski nou fer li? Nou pa fer li. Si ou ti kapav pran so tant, se enn dawa sa. Sa se dawa. Alor, si sak dimoun, li vilgariz pratik de Lislam, montre dimoun se kwa Lislam. Kan enn madam inn kouver, kouma li konport li, so atitid. Ena madam fer li, alhamdulillah. Ena madam fer li. Me malerezman, nou pe koz lamazorite ki problem la la. Si 10 pe fer li bien, ena 100 pe fer anba lao. Parfwa arive, ena madam li vini, enn madam dan niqab, li trouv enn madam non-mizilman la, li pe rod aste enn kiksoz pou so zanfan, kout 100 roupi, li ena zis 80, 90 roupi, be boutikie la pa pou donn li, magazinie la pa pou donn li. Lerla madam dan parda la dir, atann, atann babi. Pran sa pou garson. Be sa se enn dawa sa. Parski pou montre kouma mizilman zenere, parski Islam, li finn montre nou et zenere. Ede, fasilit dimoun, donn a manze, sourir, bon parol. Enn bon parol, se enn dawa sa. Alor donk, le problem ar nou, deziem rezon, frer an Islam, ki fer dimoun pe gagn degou avek larelizion, se ke nou atitid, vedir nou pa pe pas le mesaz plito, nou pa pe pas le mesaz de Lislam a sa bann dimoun ignoran la, ki li swa parmi non-mizilman e mizilman. Biensir, perfeksion pa exist sa. Eski mwa mo pe koze, mo pa fer erer? Mo fer erer. Mo ena mankman. Me selman sa ki inportan, eski ou pe repar ou erer, ou pe sirpas ou parfwa ou'nn fer enn erer? Eski ou fer li vinn norm dan ou lavi? Fodre pa enn erer vinn enn norm. Si mo'nn koz enn koze vilger enn zour, fodre pa aster dan mo koze ena zis vilgarite. Si mo'nn mal azir enn zour lor sime, mo bizin repar sa erer la, mo aret fer sa erer la ankor. Erer enn dimoun kapav fer. Alor donk, se informasion otantik dimoun pa pe gagne konsernan Lislam. Akoz sa dimoun pe reazir, e parski zot ena fos rezonnman dan zot lespri, fos informasion dan zot lespri, lerla zot krwar ki sa Lislam. Non, bizin sanz sa mansonz ki ena dan zot latet. Parski sa mansonz la, kot sa vini? Dan media, dan fim, dan media, dan zournal, dan informasion, dan BBC, dan bann brans, vedir mediatik, trwa rout. Ladan, vedir, pe koz enn lartik, 99% bon, enn bout ladan, enn mo ki zot kone ki fer zot met sa pou gat limaz de Lislam. Alor donk, nou bizin, vedir, vinn enn, kouma, anbasader de Lislam. Nou tou, pa zis asize bay. Me masjid la ki pe fer sa, masjid la pa fer nanye. Sa dialog la, souvan tande sa. Masjid, abe twa ki to pou reponn devan Allah, twa, zis masjid pou reponn? Sa masjid la enn dormant. Sa imam la enn dormant. Me twa? Devan Allah, to pou kapav dir sa, Allah, sa imam la, se enn dormant sa. La to sape la? E tou dimoun ena pou al reponn. Pa met tou lor ledo masjid, lor ledo imam. Sakenn bizin pran zot responsabilite, aprann e propaze. Aprann. Ballighu anni walaw aya. Transmet de mwa mem enn verse. Savedir sak dimoun bizin fer sa travay. Ou bizin ena enn koleg non-mizilman. Ou bizin ena enn kit kontak avek enn non-mizilman. Kouma ou konport ou, sanz ou akhlaq. Koumans par sa. Met bon konportman dan ou. Met bon fason koze. Met zantiyes dan ou. Met konpasion dan ou. Met raham dan ou. Parski li pa neseserman enn lennmi pou ou. Petet li pe atann hidayat vinn ver li. Si ou fer sa, si 100 dimoun ena move panse lor Lislam, ena degou pou Lislam, petet, inshallah, ou pa pou kapav sanz 100, parski lalwa Allah, bizin ena bon, move, bizin ena lennmi, bizin ena ami. Omwin sa 100 la, Allah gid enn, sifi pou twa. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khayrun min humrin na'am. Allah gid enn dimoun atraver to zefor, li meyer ki tou bann samo rouz, ki sa sete bann referans pou montre rises bann Arab. Pli meyer ki sa. Savedir, enn tonn, par to konportman, par to atitid, par to zantiyes, enn non-mizilman ki ti pe pans move Lislam, inn sanze, to'nn fer enn viktwar kot Allah. To'nn fer enn viktwar kot Allah. E to'nn ed din Allah subhanahu wa ta'ala. To'nn ed le mesaz di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Savedir nou bizin get bien nou konportman, li zwe enn rol extraordiner. Trwaziem, frer an Islam, sa ki Allah finn dir dan Koran, se ke ena enn konplo internasional. E sa konplo la, se pou nwarsi limaz de Lislam, salir limaz de Lislam, partou. Zot ena zot media, zot ena zot zournal, zot ena zot bann sit internet, zot ena zot bann dimoun ki la zis pou tir bann tou ti pwin ki kapav tire. Tel savan inn fer sa, tel group inn fer sa. Fer sa vinn gro pou fer dimoun gagn per. Alor donk, nou pe viv dan enn moman, frer an Islam, la, kot mizilman, dan le sans, vedir dan, kouma dir, o nivo internasional, nou an danze. Lemond an danze, e partikilierman mizilman an danze, parski dimoun, enn, nou pe frol enn trwaziem ger mondial, me sirtou ena enn ley lor mizilman, lor bann pei mizilman. Vedir pe profite. Vedir problem ek Larisi, profite pou dominn bann pei mizilman. E sa, se pa enn kiksoz ki lwin sa, inn deza fini fer sa an deziem ger mondial. Pa'nn fini kas bann pei mizilman an mil e enn morso. Pa'nn kas Kashmir enn bout, inn donn enn bout Lenn, enn Pakistan. Liran pa'nn kas enn bout, inn donn isi, inn fer li vinn Lirak. Yemen pa'nn fini kas Yemen, le nor, le sid. Kas bout bout. Be inn deza fini fer sa. Demin zot pran ou kont ankor, zot refer ou viv sa sitiasion, ou kontign pandan 100 an, pandan 200 an, lager ant ou mem ankor. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou enn sekirite, enn garanti. Tou sa konplo la, si nou, nou sinser anver Allah, nou pratik nou din, zot pa pou kapav fer nou ditor. Sa fobi, sa islamofobia ki zot pe fer, zot pe kre lennmite dan leker bann viktim non-mizilman pou bann mizilman, zot napa pou reisi si nou obeir Allah. Lev lame avek Allah. Demann Allah hidayat. Demann Allah proteksion. E pratik to din. Pratik to din. Allah pran to sarz. Parski Allah zame pou les lennmi dominn le mizilman si mizilman la sinser vizavi so Kreater. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "In tansurullah yansurkum." Si zot ed Allah, Allah pou ed zot. Ki vedir ed Allah? Si zot obeir Allah, Allah pou ed zot. "Wa yuthabbit aqdamakum." Li pou fer zot tenir zot ferm lor later. Allah pe dir ankor, "Wa lan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila." Zame, zame Allah dir, zame Allah pou les enn non-mizilman gagn lotorite lor bann krwayan. Get bien, krwayan. Si ou trouv bann non-mizilman gagn lotorite lor bann mizilman, parski zot pa'nn pratik zot din. Si ou pratik ou din, zame, Allah so promes ki lennmi pa pou kapav gagn kontrol lor ou, gagn lotorite lor ou. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin." Li enn devwar, li enn lobligasion lor mwa Allah pou donn viktwar bann krwayan. Alor donk, nou bizin retourn ver nou din. Nou bizin retourn ver nou din. Me osi, frer an Islam, nou, kot nou abite, nou? Nou abit dan ti lil. Nou abit dan ti lil. Enn ti lil, li kouma dir enn pwin. Sitan li tipti, lor map li pa paret. Lor map lemond li pa paret, sitan li tipti. Sa map lemond, kan ou trouv Lil Moris la, inn bizin grosi li sa, pou trouv li. Anfet, pa trouv li par rapor map ki nou ena. Enn ti lil. Kot nou ete azordi? Zordi, frer an Islam, nou pe viv dan enn pei, nou apepre 18 poursan, 20 poursan mizilman. Nou ena enn lot kominote kretienn, nou ena indou, nou ena lezot kominote pe viv. Nou'nn viv avan, si nou koz bann dimoun ki'nn fini ariv lor 70, be zot inn viv dan Port Louis. Kretien finn viv dan Port Louis. Bann Tamil finn viv dan Port Louis. Be ti pe viv, kouma dir, mwa, tou dimoun ki mo'nn trouve, ti pe viv, kouma dir, frer ser. Manze isi, lot la manz kot li, lot la invit li, mo zanfan lot kot li, mo get so zanfan, li get mo zanfan, ti pe viv koumsa. Abe, kot lennmite la ti ete? Pa ti ena lennmite. Me kouma pa ti ena lennmite? Zordi, kouma inn vinn lennmite? Se par rapor a sa trwa kiksoz. Se par rapor a nou konportman. Deziem, vedir ledikasion inn fose. Trwaziem, ena konplo ki pe fer. Alor, nou, nou bizin viv akor. Dan Lil Moris, nou bizin viv akor. Ki li swa kominote kretienn, indou, mizilman, nou pena drwa al rant dan sa problem la. Nou bizin kontign viv. Sakenn viv so relizion. E sa nou bizin, bann dimoun ki pe diriz sa pei la, bizin pa zwe ek dife zot si, pa rant dan sa zwe. Sa zwe internasional la, fodre nou mizilman e bann lezot osi, fodre kone nou enn ti lil. Domaz la, li kolateral sa. Si demin ariv enn problem o nivo internasional, oubien sa, nou get sa ki pe fer deor, nou rod vinn fer sa isi. Nou get sa ki pe fer laba, nou rod vinn fer sa avek non-mizilman. Non-mizilman, li get ki pe fer dan Lenn, li rod vinn fer sa avek mizilman Moris. Intel get sa, li rod vinn fer sa isi. Ki pou arive? Sa pei la, si ti tipti, li pou anflam. Partou pou alime. Pa zis mizilman ki pou gagn difikilte. Tou pou gagn difikilte. Nou manze, bwar, nou lekonomi, tou pou disparet. Alor, donk, nou bizin fer dwa ki Allah donn lasazes bann dirizan de sa pei la, ki zot napa zwe rant dan sa zwe danzere, parski li grav. Parski lerla ki pou arive, pou ena enn sitiasion de non-retour. Demin arive dan sa pei la, nou al rant dan sa zwe internasional, Mousalman koumans fer dezord, koumans agres lezot kominote, oubien lakominote tel X koumans agres lakominote mizilman. Pou ena aksion e reaksion, pou ena enn lager, pou ena mor par isi, pou ena mor par laba, lerla alafin ki pou arive? Lerla ou pou trouv mizilman la osi parey, li pou pran, vedir, li pou vinn kamikaz, li pou ale, pou zet so lekor dan bann lie de kilt, li pou zet so lekor dan parlman. Eski nou ti pou kontan, nou mizilman, ariv sa dan Moris? Hopelessness sa. Vedir enn dimoun, vedir li fini perdi lespwar, li pa kone ki li pou fer, pe touy so frer, pe touy so ser mousalman, ou trouv li met enn bom ar li, ali eklat li. Abe kisannla gagnan ladan? Nou gagnan, kretien pou gagnan, indou pou gagnan, gouvernman pou gagnan, personn pa pou gagnan. Nou tou perdan. Alor nou mizilman, nou bizin, nou, nou koumans par donn lexanp. Nou, nou bizin fer nou mie ki nou fer nou kominote res, vedir, dan lalimit, enn kominote disipline, ki li atas li avek Allah, li pratik so din, e li avoy sa mesaz la, ki sa osi bann lezot kominote osi parey, zot fer parey, e bann dirizan lakominote, bann sef relizie, bizin veye a se ke dan Moris, nou pa tom dan sa piez, nou enn ti lil, nou pa pou gagn sove. Ni indou pou gagn sove, ni kretien pou gagn sove, ni mizilman pou gagn sove. Dan lakominote indou, pa tou ki mognon, dan lakominote mousalman osi, pa tou ki mognon. Si ena tet brile dan lakominote kretienn, dan lakominote mizilman osi ena, dan lakominote indou osi ena. Si ena bann zom brav dan kominote indou, dan zom mousalman osi ena kominote zom brav. Be lerla ki pou arive? Be fini. Tou fini, tou fini, tou fini, kraz partou. Be eski nou pou kontan sa? Alor nou mizilman, se nou ki donn lexanp, ki nou dir, nou fer apel ke nou viv, sakenn pratik so din. Sakenn viv, viv kouma Allah pe dir, e inshallah, fason ki nou pou konport nou pou ena enn lefe pozitif lor bann lezot kominote. Se sa fason la ki nou pou kapav gagn proteksion Allah, se sa fason la ki sa bann dimoun la zot leker pou sanze vizavi nou, e se sa fason la ki sa bann la pou gagn le mesaz de Lislam. Nou fer dwa ki Allah protez nou, nou bizin lev lame fer dwa avek Allah. Toulezour, Ya Rab, napa les konplo kont Lislam reisi. Napa les konplo kont Lislam, seki pe fer lor Latirki, oubien par isi, oubien ninport kot sa, o Allah, protez lakominote mousalmann. Demande bann ki pe leve tahajjud, lev lame avek Allah. Demann Allah, protez sa oummat, protez nou bann pei, protez bann pei mizilman. O Allah, pardonn sa bann mizilman la. O Allah, fer zot retourn ver twa dan lobeisans. O Allah, fer bann non-mizilman trouv bote de Lislam. O Allah, pa les bann ki pe konplote zot plan reisi. O Allah, kas zot konplo. Retourn zot konplo kont zot mem. Lev lame avek Allah subhanahu wa ta'ala, frer an Islam. Ena dimoun fer tahajjud, ena dimoun ki pros avek Allah. Si nou tou nou demann Allah subhanahu wa ta'ala sa bann dwa, inshallah, omwin enn si Allah subhanahu wa ta'ala aksepte, lerla nou pou gagn trankilite, nou zanfan pou kapav viv bien, zanfan bann lezot kominote pou viv bien. Alor, nou viv tou sa letan la avek tou sa kominote ansam, ki fer azordi nou pe get pei X, pei Y fer domine, nou pe rod fer sa Moris. Personn pa gagnan. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou tou, e ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou bann masjid, protez nou bann frer, bann ser mousalmann dan zot travay. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala ouver leker de sa bann non-mizilman la, met vreman laverite dan zot leker, fer zot trouv labote de Lislam, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer raham lor nou tou, inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.